Atividade kampaña eleitorál loron dahuluk partidu CNRT nian la'o ho di'ak, kumpre regra ne'ebé iha ona. Ida-ne'e bazeia ba observasaun Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE nian, iha abertura kampaña eleitorál partidu CNRT nian, kuarta-feira, loron 19 fulan Abríl tinan 2023, iha munisípiu Manatuto. Responsavel CNE munisípiu Manatuto, Odete Maria Belo, observa partidu CNRT kumpre duni regra ne'ebé CNE aprova iha lei governu, katak abertura kampaña loron dahuluk partidu CNRT nian la'o ho hakmatek. Ba responsabilidade ba munisípiu Manatuto nian. Tuir supervizaun CNE nian ba iha kampaña eleitorál ba partidu CNRT ne'ebé mak ohin, tuir kalendáriu kampaña eleitorál ne'ebé mak CNE aprova, katak ohin hahú tuku 3 to'o tuku 6, tuir loloos, tuir lei ne'ebé maka iha, tuir dekretu governu katak bele to'o iha, komesa hahú tuku 8, bele to'o tuku 6 ho balu, maibé CNRT nian kumpre regras ne'ebé maka iha, seidauk to'o iha tuku 6 ho balu, o remata tiha ona. I tuir supervizaun CNE nian ba iha hahú to'o hotu, hotu la'o hakmatek, iha be prosesu ne'e la'o hakmatek, hotu-hotu, eleitores sira ka simpatizante sira, militante sira mai de'it mós ho di'ak, la iha provokasaun, i prosesu iha be, iha kampaña laran ne'e mós la'o di'ak. Jadi, saida mak ohin CNE haree. No iha kampaña ne'e partidu CNRT hato'o sira-nia programa ba militante sira atu vota tuir konsiénsia iha loron 11 fulan Maiu tinan ne'e. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.